Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga, 2023 March 7 ya shani sawk dam la lu ai shiga ni hpe, ngai Shi Sinpraw Esther kaw na hti shana dang madun sa wa na re. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 9 dap ba masat 6 dap dung ginra, Seng Tawng Myen hpyen gumshem dap hpe March 5 ya shana hkying 10 aten KIA hpyen hpung ni gap gasat ai lam nga ai. KIA pawng bawm hpyen hpung ni sa gap gasat ai majaw Myen hpyen gumshem dap kawn mung laknak kaba bai gap nhtang ai hta mung masha marai lahkawng hkra hkala hkrum ai lam chye lu ai. KIA masat 26 dap dung ginra, Nyawng Pyin mare, Mapyin mare grup yin hkan mung, ndai laman Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt hkawm ai lam laja lana galaw nga ai sha n-ga, Jara Yang maga de mung, matup manoi shamu na hkyen nga ai majaw, dai ginra hkan KIA hpyen hpung ni hte gasat poi laja lana byin wa na masa nga ai lam shawng lam lit nga salang ni maram da ai. KIA masat 3 dap ba ginra, Singkawm mare makau kaw mung, March 4 ya shani, Hpu Ta Awng maga kawn rawt lung wa ai Myen hpyen gumshem dap hkala ya 78, 83 pawng bawm hpyen hpung n-gun 150 jan, Singkawm mare makau kaw du hkring nga ai aten KIA ni laknak kaba hte sa gap bun ai hta, Myen hpyen gumshem dap ni sanat kaji kaba bai nhtang gap ai kawn gasat poi byin ai lam chye lu ai. Gasat poi tsi mat ai hpang Myen hpyen gumshem dap ni kawn, Singkawm mare makau na mung masha nta langai hpe, jahpawt hkying 8 manit 30 aten kaw wan nat shaten kau ya ai lam nga ai re hpe chye lu ai. KIA masat 8 dap ba ginra, Shwe Ku kawn, Chauchi, Sangbaw Daru kaw du nga ai Myen hpyen gumshem dap hkala ya 77 n-gun 40 daram hpe mung, March 3 ya shana de hkying 9 PM aten hta KIA ni sa wang gap ai hta gasat poi byin ai lam chye lu ai. Wunpawng mungdan shanglawt asuya Nam Maling hte grup yin gawng hkang magam dap kaw nna hpaw sharin ya nga ai masat yang langai, Nam Kawn Tu wungkat jawng hte masat yang masum hte mali, ningpawt ninghpang Nam Maling hte grup yin gawng hkang wungkat jawng yu hpawng hpe, March 7 ya jahpawt hkying 10 aten mung seng yang, Nam Maling hte makau grup yin gawng hkang magam dap kaw galaw nga ai lam chye lu ai. Jawng yu hpawng hta magam dap magam dap shagu de na saw shaga da ai lit nga salang ni, hpung woi magam gun ni, mare kanu kawa ni sa du shang lawm ai re, hpawng hta wungkat yu sai jawng ma ni hpe shatsam mungga jaw ai hta, laklak lai lai hte atsam ningja rawng ai magam gun ni byin tai wa na matu, ginwang ginjaw rung ni de nga ai magam gun ni hte rau kapyawn sa wa lu na matu hte, sharin shara ni hpe bai shalat la lu na matu yaw shada let hpaw sharin nga ai re lam, Du Up Daju, hpunggan hkun nawng shatsam mungga hta tsun ai. Mat langai hku na gaw anhte pren rak ai, anhte atsam ningja rawng ai magam gun ni hpe anhte hku na jat bang la lu na matu, nambat langai. Nambat lahkawng gaw, anhte magam dap ginjaw ni hte ya hpaw da ai ginwang jaw, ginwang rung ni hta e, magam gun ni hpe kau na anhte shapren sa wa lu na matu. Nambat masum hku na gaw, ya anhte magam dap kaw rai nga ai, machye machyap sharin sharat ai ndai wungkat jawng hta e, anhte sharin shara ni hpe mung anhte bai shalat la na matu, yaw shada let, anhte ndai wungkat ni hpe mung anhte hku na hpaw sharin shalat sa wa lam a yaw shada lam rai mi ai. Jawng hta madung sharin ya nga ai subject ni gaw, Silviculture, Forest Management, Forest Mensuration and Inventory, Timber Harvesting, Biodiversity and Forest Ecology hte Environmental Conservation ni hpe madung sharin ya nga ai re. Masat yang masum mali ningpawt ninghpang, Nam Maling hte gawng hkang wungkat hpe, ginjaw rung wang kata 2020 ning, February 3 ya shani sharin hpang nhtawm, 2020 ning, March ta hta mung mungdan ting COVID-19 ana sanli a majaw kan pat jahkring kau ra ai lam nga ai rai nna, 2023 ning January shata hta sharin hkam la ai jawng ma yawng, masat yang masum hta marai kru, masat yang mali hta jawng ma yawng marai 28, masat yang langai Nam Kawn Tu wungkat jawng ma marai 12, yawng marai 46 jawng yu lakmat shagrau hkam la ai re lam, shi sawk akai tang madun da ai. Myen hpyen gumshem dap hte palik dap ni bawng hpawm nna, Myitkyina ginra sha n-ga kaga buga ginra shara shagu hkan, ndai laman myu kata, lai wa lai sa galaw nga ai laisin n lawm ai mawdaw ni hpe matup manoi rim zing nga ding yang re lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap hpung ni gaw lai wa sai 2022 ning November praw kaw nna, masha law malawng hkawm sa hkawm wa galaw nga ai shara ni hkan, mawdaw gau laisin jep ai sha n-ga, mawdaw laisin ni hpe mung lajat nna jep nna rim zing nga ai re. Manmaw ginra kaw mung shani shagu ngu na daram witawk mawdaw ni hpe rim zing nga ai hta, rim zing tawn da ai mawdaw ni hpe bai n jaw ai lam ni chye lu ai. Lashu ginra hta mung, myu kata hkawm sa hkawm wa galaw nga ai witawk mawdaw, sangke ni hpe matup manoi rim zing nga ai laban bat mi na wa sai rai nna, gumhpraw hta sha ai lam ni galaw nga ai majaw, sangke hte shapmaw shapmai namlaw namlap ni htaw shalai dut sha let kan bau nga ai ni gaw, shani shagu palik dap de gumhpraw jaw ra nna, yak hkak dut dang ai lam ni law wa ai lam ginra masha ni tsun garu nga ma ai re. Myen hpyen gumshem dap hpung ni kawn, hpa majaw ya na zawn laisin n lawm ai witawk mawdaw ni hpe rim zing wa ai ngu hpe dup hkrak n chye lu shi ai rai tim, shanhte rim tawn da ai mawdaw ni hpe gumhpraw hte bai shaw la shangun ai lam ni nga ai zawn, nkau hpe bai n jaw ai lam ni mung nga ai re lam chye lu ai.